No, perdón. Es que no sabía que apretándole ahí la podían cortar, pero bueno, ya sé. Entonces vamos a llevar esta. O la otra, la morada. No, porque ahí no me cabe. La de Miniso. A ver, llevábamos una liga. Pero bueno. Vamos a llevar este libro. Ajá. Ay. Viste. No me cabe esto. Es muy difícil, ¿saben? Voy a llevar mi cargador. No, esta no. Podría llevar este aquí, ¿saben? Miren, no, es que no me cabe. No me cabe, amigues, pero me encanta. Una liga, ¿por qué no? Esto me lo llevo aparte. Esto no me lo llevo. Y el celular, pues ahorita que acabé de grabar el video y de subirlo y todo. Y estos dos los vamos a juntar con estos dos. A ver cómo le hacemos, cómo nos la arreglamos. Pero de que lo hacemos, lo vamos a hacer. ¡Ay! Es que ya no cabe. ¡Ay! Le tengo que dar vuelta así, tipo. Porque, o sea, si quieren abrir esto, ya no van a poder. Solo que abran este broche. Ajá. Y así va a quedar súper segura la bolsa. Y vamos a regresar esto por acá, porque no lo usamos. ¡Hala! Me salió un mocote. Ven. ¡Ay, me de moco! Es como flema, ¿saben? Porque sí tengo flema. Tengo un virus en la garganta. Y me arde muchísimo la garganta. El ardor es como dice mi mamá el celular. Despierto con él. Abro los ojos y ya me arde la garganta, pero bueno, gracias por ver. Los amo mucho. Besitos. Nos vemos en la próxima.